Hello guys, welcome to my YouTube channel. Pini nangtum aphan isi ahormu dak itum Karbi Anglong ta ini film along theklonglo sitame abang kereng mata kereng lo pu. Ahormu langpon isi Losai pu. Lalo, langpon tha. Hello guys, langtha, akereng lo lagi. Mane, kethan tap tahai pu mene yo. Neli otlong, olong vek lo. Yo. Chejaro elang. Amen ke-irpon labangke Kachi pusi, amen ke-irpon, ahemphu atum abangke lasi. Oh, mane atum si ahok, adung lang pute dak an abang tame, dak Longri Parai ha. Ong hem, Behem. Labangke ahemphu lo. Ini kan la pangreng ta la. Ini chiklo phli bak tu la. Chiklo phli di. To. Chiklo phli lo alangli pangreng pon la. Ahormu abangke bihek pensi kevan lo. Non abangke che penan che ahormu pine pon jute arleng arlo kepon abangke lake best lo lake. Ini film arlo, itum theklong-olo cinema along ta sitame abang kereng lo neli ta pini si olong cheng ason lo. Lake la an dak amung teng itum sa vangri aphan vang tame sitame ador amui la ke-ot an abangke, sapso, a-text pinang alangli ta kejoi si vanli pu lake. Itum aphan adung angle ot ta otlong sitame a-text abang pinang chet sapso, dor jom hek mesta pinangpo. Yalo, lasi nanglitum aphan pachinilo, la neli channel pen. Nanglitum sitame, la neli channel kelang an atum an sitame, vangji pute vang tame, location abang dak lo, Bothalangso area Longri pu Parai. Alanglitum, kaprek kaprek ahormu ta parang, wokak ta do lang pande yo. Yalo. Tame.